Hai le guai, Zomite i omna ciatah i dam kim tek hiam cinah Tongkum Media paninah hong muak kik leuleu inah tuninah live tawm khat bawl nuam hanginah bang thu kigenkhawm a bang thu genkhawm ding hiam cih i ngaihsut tak cianginah tuni pen kha 7 kha, July kha 19 ni Sunday ni hinah World Cup zong tuni a man ni ding hitanah dente World Cup zong a thei nuamte dinginah update na tawm khat zong bawlto nuam hanginah tua manah tuninah i genkhop ding ahih leh zani a kong post khiat ahi zani gen ding i ci hi napi inah hun kingah lo, hun lem lo ahih maninah a gen thei lo i hi a, ahi zonginah tuninah kikumkhawm thei ding le kimukhawm thei dinginah Pasian in cidamnate a kuamah ciat hong pia manin nakpi takin i lung a dam mahmah, lungdam mahmah hi hang. In tuinah i thulu ahi Zogam Zomite a dinginah a lungdamhuai thu cih i guang a, tua thu inah bang hiam cih leh a diakdiakinah Zogam Zomite a ding a lungdamhuai thu i cih tak cianginah a beisa hunte i et kik kul a tuate ah nidanginah a diakdiakinah tunai a hong kumpi lam pana zong hong kipia hi. Zomite i hamphatna, Zogam a dinga hamphatna i ngahna ahi Tuithang inah mi hong ngahkhia ta hi cih thu i zak maninah nakpi takin i lung a dam mahmah hi. A diakdiakinah Tuithangte lawm le gualte zong honpi khat om neih manunah Tuithangte bang nakpi takin hong lungdam phih pha diak inginah i media zong tha nong piaksak zel nadingunah Tuithang mite zong hong zawn phapha inginah in i YouTube channel zong pen Tongkum Media Channel mah i cih hinah tua zong subscriber hong meksak nai lo ten zong subscriber na meksak unla, like, share khawng tawh tha hong panga mam panga nong panpih zel nadingun zong hong thum inginah i media limlim tha hong piak khempeuh tungah nakpi takin lungdamna thu zong hong ko phapha hi inginah tuni i gen ding i cih mah banginah Zogam Zomite a ding hamphatna hon khat kingah ta, kingah hi, lungdamna om hi i cihna thu tawh kisai-inah i nungsang lam i et kik cianginah i hun beisate i et kik cianginah nidanginah kumpi a sem om toto ta mah leh a diakdiakinah Zomite le Zogam a dinga a lungdamhuai thu hong pai thei zel pen koi lai pan hiam cih i et tak cianginah galkapte sep sunginah Zomite inah hamphatna kingah phadiak hi. Bang hang hiam cih leh a beisa a NLD hun sungin zong hamphatna, khuasunga ding hamphatna cih dan a ngah khawng zong i om kawikawi hanginah tua dana gambup, minam bup a ding, khuabup a ding cih dan khawng a ngah taktakna a tawntung a ding cih dan khawng om ngei khol lo inah in hih galkap khut sung panah a diakdiakin Zomite banginah hamphatna kingah phadiak hi cih pen mu thei hi hang. Tua i mah banginah a diakdiakin Zomite inah kuakuan i theih dinginah Zomi i hih nak le i theih dinginah hih galkapte pen i gal hi peuhmah lo inah ei a dinga hamphatna hong pia dente hi zaw hi cih pen i tel mahmah pah ding hi. In pawlkhat inah galkapte pen hoih kei i cih hanginah a diakdiakin ei Zomite a dinginah a hoih mahmahna pen hong kilang toto hi. In Tedim district zong, Tedim zong district a ngah nadinginah koi lai pan kingahkhia hiam cih leh galkapte khut sung mah pan galkapte hong piakna tawh district Khazai a kingah hi inah tun Tuithang zong miuh hong ngahkhia leuleu huai maninah Zomite, Zogam Zomite a dinginah galkapte muhdah gawp thei lo inah hoih lo hi cia etkhelh gawp ding hi lo inah Zomite le Zogam a dinginah hong uk kumpi galkapte pen i muh khelh gawp ding om lo hi cih pen a masa in ah kigen nuam hi hang. In ah a beisa in ah kumpi om toto ta mah leh Zogam le Zomite hih banga hamphatna taktak hong pia pen kumpi tawm mahmah in ah galkapte khut hong sep sungin ah Zogam le Zomite a ding hamphatna pen kingah zawsop ahih mah bangin ah hih galkapte pen Zomite in a diakdiak i muhdah gawp nading omsa lo ka hi hi cih tua thu khat ah hong gen nuam hi ing. In ah tu in ah i gam lam zong, i Zogam lam zong i huih nundan hong manto deuhdeuh ta in ah i nuntaknate hong kilamdang to in ah i gam lam zong nuntak gim hong bangto semsem ta in ah i omdante a beisa a lunggimna kum 3 kum 4 bang i tuakte tu in ah damdam hong vei hiaihiai ding in ah hong kipan ta in ah lungdam huai mahmah ta hi. I Zogam sung nuntak gim hong bang in ah huih nundan hong kilaih pianpian, hong kilaih toto ta ahih man a lungdam huai mahmah thu hi cih pen mu thei hi hang. Tua ahih manin ah hih Zogam sung tu in ah hih dan ah i nuntakna pen hong bang ciang nuntak gim a bang zaw, i huih paidan, i huih nundan khat a man, hong mansak zaw kua hiam cih i et tak ciangin ah galkap, Kawl kumpi galkapte hi cih pen kimu hi. Daihna, galkapte tua danin hong that, i gam lamah hong that tak uh ciangin ah i gam lam nuntak gim hong bang zaw in ah mipi a dinga nekzonna, sumzon paizonna, lokhawh singtuakna pen hong nuam zaw le kilawm ta hi. Tu in ah Kawlpi pan Cikha dong ah bang mawtaw a liante pei 10, pei 10 le pei 2, 2 neite bang pen kizui ziahziah thei ta, tai ziahziah thei ta cih khawng zong om ta ahih manin nak lungdam mahmah hi hang. A beisa kum bangzah hiam, kum 3 kum 4 sung bang pen tua banga tai thei cih sa thadan ah i khua na lengah, i khua i tuite na lengah lungmuan om lo in ah gal kitai kawikawi dinmun ah i tun manin dahhuai mahmah in ah tu in ah tua i gen mah bang i gam pen nuntak gim hong bang zaw ta, i huih nundan hong man zaw ta ahih manin ah nakpi takin lungdam toto hi hang. In tua i gen mah bangin ah Zomi le Zogam a dingin ah haksatna hong pia sangin ah hamphatna hong pia kua hiam cih i et tak ciangin ah galkapte, galkapte in ah kumpi hong sep sungin ah hamphatna sangte zong a tuamtuam zatote zong hong pia zaw hi i gam leilei ah maw. Zomite pen hong phungvuh zaw hi cih pen mu thei hi hang. In pawlkhat in ah online te a lai i gelh mah bangin ah Zomi state na leng hong piang ding hi cih pawlkhat in at mah bangin ah hih thu khawng zong a lunglut huai mawh lo, hong tangtung thei mawh lo khat thu hi. Bang om hiam cih leh galkapte in ah Zomite state khat cih hong pia ziau leh mangpi khat hi piak, kumpi khat hi piak pen kuaman hi lo hi, Zomite in state ngah lo hi ci thei lo ding ahih manin ah Zomi state na leng i ngah theih nading ahih nak leh galkapte pen langpan sangin ah mai biak lel leng hoih zaw ding hi. I mai biak lel in ah Zo i gam leilei ah hamphatnate ngah mengmeng lel leng ei a ding hoih zaw lo ding hiam cih pen ka ngaihsutna khat hong genkhia hi ing. Tua banah tun tua den a i gen mah bangin ah Tedim in ah district Khayai i cihcih district pen hong ngah in ah Tuithang in tun miu hong ngah to leuleu in ah Zomi Zogam a dingin ah hamphatna a kingah toto hong suak ta in ah tua ba tua den a i gen mah bangin ah a lianpi state maw, Zomi state cih na leng pen hong pian theih nading a Zomite i kipum khat a khut khat, khut khat khai, khe khat khai maw, khut khat tawi, khe khat khai bangin ah i kipum khat a lawng khat a i din nak leh hih Zomi state i cihcih zong pen hong piang mawh thu ding hi lo. Kipum khatin kilungtuak mahmah peuh leng pen Zomi state na leng pen galkapte lungkimsak lel leng amau pen Zomi state ci-in ah hong pia ziau leh a hi thei thu ziau ahih ciangin ah galkapte pen simmawh a, bawlsiat a, langpan sang in ah a maihu en lel in ah Zomi State ngah theih nading hanciam lel leng hong pia ziau thei thu ahih man in ah hih pen ngaihsut huai pha mahmah hi. Tu in ah zong Tuithang khua in ah miuh ngah ziau in ah hamphatna pi khat hong hi ziau hi. A beisa hun sungah Tuithangte bang zong amau zong miuh deih mahmah in ah a seuh hun uh, a seuh zo pen hong sawt mahmah hi. Ahi hang in ah kumpi kilaihto kilaihto ta leh kuamah a pia om lo in ah tu in ah galkapte khut sung pan in ah galkap kumpi in ah Tuithangte miuh na pia ziau in ah Tuithangte ding hamphatna hong hi ziau hi. A Tuithangte bek hi lo in ah Zomi Zogam ading i hamphatna pi hong hi pah hi maw. Tuithangte bek hampha hi lo in ah a diak in ah amau a Tuithangte le khua Tuithangte a ding in ah miuh ngah lian ahih man amau pen nambat khatna pen a hamphatna lianpi uh hi in ah a zom ah Zomi khempeuh le Zogam a ding a miuh khat kibehlap hi ta ahih man in ah Zomite zong i hamphatna pi hi. Tuithangte bek hampha hi lo in ah Zomi khempeuh i hamphatna hi cih pen kimu thei pah hi. Tua mah bang in ah hanciam to in ah hih galkapte lungkimsak lel in ah do lo lel in i gam khawng a simmawh se lo in ah Zomite kipumkhat in ah tua i gen mah bang in ah lawng khat in tui bang luang khawm in ah lawng khat in om thei in ah khut khat khai khe khat tawi bang in ah i om theih nak le i kipumkhat theih nak le tui bang i luankhop nak le hih Zomi State cih zong hong piang mawh lo, hong piang mawh ding hi lo. Galkap kumpi in hong pia ziau le ahi thu hong pia thei lua, hong piak nak le kuaman Zomi State no ngah lo ci-a hong sut thei ding zong om tuan lo, hong kankuat thei ding zong om lo. Kumpi khat i piak ahih man in ah a piang thei thu. Tua ahih ciang in ah Zomite pen tu in ah zong i nuntakna kum 3 kum 4 sung hamsatna i tuak sang in ah tun i nuntaknate hong nuamto zaw deuhdeuh cih kuakuan mu ta ahih mah bang in ah i pilvang mengmeng ding, i ngaihsutnate i laih mengmeng ding maw, tua kisam mahmah hi. Koi lamah pai leng koi cih ngaihsun leng i gam khangto ding, Zomite kikhangto ding a, Zogam khangto ding hiam cih ngaihsun a i lungsimte i hei mengmeng theih ding kisam mahmah hi. Tu lian laitak bangin galkapte simmawh kul lo in ah maivil ziau lel leng Zomi State zong pia thei, hong pia mawh ding hi lo. Lungkimsak peuh leng mihing i lungkim nak le na pen lianpipi a kipia thei, a sem thei huh, a kisem thei mah bang in ah galkapte lungkimsak lel in ah hi lel leng i MP-te khawng muang mahmah lel in ah i MP-te khawng lungkimsak mahmah in ah i gam a ding na lianpi in sem un ci in ah hanthawn in ah tha pia leng i gam sungah na tampi in sem zo lo mahmah ding uh hi. Maw, tua ahih ciang in ah Zomite in ah tu in ah i maban ah Zogam sung nop nading, khantoh semsem nading i ut leh kumpi sem peuhpeuh pen langpan sang in ah maibiak hoih zaw hi cih pen hih Tuithangte miuh ngahna tungtawn ahi zong in ah Tedim in district i ngahna tungtawn ahi pan zong in ah kimu thei pah hi maw. Tua ahih mah bang in ah Zomi le Zogam, Zogam le Zomite i khantoh ding, i gam i lei a hoih ding i ut leh kumpi sem peuhpeuh langpan sang in ah mai et ziau in ah maivil ziau leng hamphatna i gam le i lei i minam sungah hong tung zaw ding a, i lungmuanna om zaw ding, i gam hong bit zaw ding, i nuntak zonna hong baih zaw ding cih pen mu thei ta ahih mah bang in ah Zomite tua kipat in ah hai gamtat lo in ah online khawng ahi zong in ah a mun a mual a om Zogam i gam i lei a omte mahmah in zong thu deihtak ngaihsun in ah galkapte khawng kap gawp a sim gawp sang in ah i gam sungah om hithiatsak lel simmawh kul lo, tua sang in ah mai et ziau in ah i khua i tui i gam i lei a khantoh theih nading in ah hih ten bang hong pia thei ding hiam, hong piak theih ding teng nget mengmeng a ngah mengmeng sawm ding hiang cih pen tua lamah deihtaka i lungsim i ngaihsut a, i khinkhai mengmeng ding kisamsa zaw ing inah, tua mah banginah tuinah Zomite pilvangin om ding hiang. Zogam, i gam i lei, i minam sung i daihsak nopa khantohna lam i uta, i minam sung khangto in, i gam khangto in, i gam nop ding ut le kumpi sem peuhpeuh pen langdo sangna mai et lellek ia di hamphatna ong om zaw ding hi cih pen tuni inah a kigen nuam phapha hiang. In i thulu om mah banginah Zogam le Zomite a ding a lungdamhuai thu i cih mah banginah tunah Tuithang inah Myo ngah, Tedim inah Khazai ngah, district ngah, Zomite pen tuate i ngah theihna bang pan galkap kumpite pa tempiak ai mah banginah tua ong piate simmawh ding hi lo inah lungkimsak ding hi lel hi. Hih dan a ong pia thei, i minam le i gam ong pahtawi thei ding, ong sangkhai thei ding, min ong huh thei, ong panpih thei ding kumpite pen langpan lo inah mai bil ziau zaw ding hiang cih Zomite inah ngaihsun pha mahmah ding hiang. Inah pawlkhat banginah galkapte deih lo cih dan khawng i paupau pen i hamphatna ding pen a deih lo i hiam cih khat ngaihsut huai zaw inah tuinah Tuithang Myo ngah lungdam mahmah, bang hang i gam, i Zogam, Zomite i gamah Myo khat kibehlap hita. Tedim inah Khazai ngah, district ngah lungdamhuai, Zomite a dinga district a kinei hita. Mailamah Zomi state ngom theih nadinginah tua i gen mah banginah Zomite kipumkhat inah tui bang luangkhawm inah i sepkhop nak le i gam i lei i zunkhop nak le i Kawlgam bup kumpi ong sem peuhpeuh langpan lo inah i mai eta i mai vil zawh nak le Zomi state cih zong kingah ding hi cih pen hamphatna, Zogam le Zomite a ding hamphatna, lungdamhuaina, lungdamhuai thu pen ong ging toto lel ding hi. Tua i mah banginah mailam i nuntakna dingte sungah i gam i lei hamsatna i tuaksak nop kei leh Kawlgam a uk kumpi peuhpeuh pen langdo lo inah mai vil zaw ni cih tua tuni inah hih thu teng a kigen nuam hi a, Zogam le Zomite a lungdamhuai thu i gamah ong tung toto ding hi cih i lametna zong ahi hi. Inah tua le tua banah tu inah tuni pen World Cup man ni ding hita maw, World Cup a thei nuamte ding inah gen beh to ni inah. Tuni pen World Cup final ni ding hi inah, US a omte ding inah nitak lam nai 2, denteh nai 2 inah World Cup kipan lian ding hi. World Cup final ah kua le kua kituak hiam cih leh Spain le Argentina hi inah, kuan zo ding cih pen hih pen a lunglut huai mahmah thu hi inah, Spain te zong pen amau i gam lam club te ah a champion laitak uh hi inah, Argentina te zong pen tu lian laitak inah World Cup ah 2022 a champion te hi inah, tu inah hih a champion uh a khatna pen a humhim a kembit zo lai ding vuan. Champion le champion tuni inah ong kisi ding hi ta i man inah ong nak muh nop mahmah ding hi. Inah a diakdiak inah online khempeuh i muh ding inah Spain pan inah nambat 19 maw, German pen Messi amah kha 6 khawng a phak a pen Messi tawh man kila kha inah Messi inah bangci dia kisilsak ahi zong a tuamtuam mede om inah man kizaih khawm kha inah tua tawh pen tu inah ama i naupang man kizaihpih khat tawh tu inah final kidem khawm kha lian ding, final ah champion kituh lian ding hi ta inah, tua thu zong a lamdang thu mahmah khat hi inah, Messi genna zong hih pen thupi sa mahmah ing. Amah zong tu inah Spain pan inah bawlung siam penpen khatin mu ing. Leitungah zong a mailam ding pen nasia mahmah ding hi. Leitungah bawlung siam mahmah minthang pen hong suakto ding ka lamen hi. Bawlung siam mahmah hi cinah, Messi in zong na phat mahmah hi. Inah tua mah banginah tuninah hih World Cup final lian pen hong nak muh nop mahmah ding. Spain la hoih, Argentina zong hoih, kuan zo ding hiam cih pen kigen thei lo hi. Inah kei bang ko mawhsakna bel Pasian inah pen Messi pen bangci dia vang pia lai, a vang khat om deihsak lai inah Argentina te inah a zo di lamen pian zaw ing. Inah a hianga Spain pen back maw, defense le midfield a lai pen hoih cihtaka hoih uh inah tua pen Argentina te de a dinga hamsa mahmah kha ding hi. Ahi zong na Argentina paninah deihtak Argentina te gen mah banga teamwork nei mahmah unah thadah velh lo inah goal khat goal nih a ba phial hu zong hihte pen kiloh thei lua hi. Bawlung a lut nading pen minute 1 minute 2 sung bek hi cinah hanciam mahmah huai man nunga a suih tawpna uh zong a zawhna uh pen minute 3 minute 4 sungah a zo zia hung hi inah tua dana lungkiat lohna na tampi a sep zawhna kilangna amau pen lungkia vet lo. Deihtaka a pan theih tawp vua pang, a siam tawp vua pang inah a vek vua teamwork nei ngiat. Khat i lutsak ding bek cih zong ut tuan lo inah a lut thei ding dinmunte nak leh mau pen kipaseng ziahziah thei cih dan khat. Team huai ciangna Spain tawh nak muh nop mahmah ding. Inah in amau i tuni pen final suihna ding koi lai hiam cih leh a thei nuamte dingna New York, New Jersey maw stadium ah kisui ding. Inah nai 2 lian kipan ding hi. Tua ciangna half time kung kikhek i cih sung inah zong a dang tawh kibang lo dingna hih half time pen minute 25, a thu a pen minute 15 bek ding hi. Ahi zong na minute 25 pan nai lang kikal tua hih champion kituhna liana pen half time pen tua zah kimong pha thei ding hi cinah gen hi. Bang hang hiam cih leh tuni inah amau pen half time tak cianginah a tuam zaw deuh a a paipih sawm uh pen bang om hiam cih leh tua World Cup tua opening ceremony tunga lasa nu maw, tua nu tawh tua ciang pasal nih tawh in amau teng inah lasakna zong nei ding. Tua half time kung kikhek a khawl sung inah lasakna nei ding inah tua tawh phiaupih ding, lungnopna bawlpih ding cih dan khat hong han tua hong gelkhia uh ahih maninah half time sung pen nidang dana minute 15 hi lo ding inah a tawm pen 25 nai lang zong hi thei inteh cinah pawlkhat in gen inah tua pen bang hang hiam cih leh tua i cih mah banginah mi khat inah a lasak sung uh bang pen minute 7 minute 8 kim hong pha ding ahih cianginah tua mi thum bang inah hi leh nai lang kim hong hun hong bei thei ding cih teng hong ngaihsut tak uh cianginah a tawm pen minute 25 pen half time sung kung kikhek sung kikhawl kha ding hi cinah a genkhiat uh inah tu inah tua pen denteh iateh half time minute bangzah khawl a le khawl dia le cih i theih nop khak leh minute 25 pan nai lang kikal hong pha hamtang kha ding hi cih tua zong a kigen beh hi hang inah tua sungin zong TV te pan i et cianginah khak kul lo inah tua lasate pen hong zak nop mahmah, muh nop mahmah ding. Mi minthang mahmahte i cia lasiam mahmahte leitunga mi minthang ngiatte maw tuate i lasakna hi ding inah hong nasia mahmah ding, muh a lasate mahmah zong ettak mahmah lel ding hi cih pen a kigen phapha inah. Tua cianginah a diakin tukum pen a tuam diaka Donald Trump inah US kumpipa i gelna hi inah nidangah a om ngei lo maw, a om ngei lo hi inah champion te pen zungbuh khat tek pia ding. Maw, suai zungbuh. Tul bangzah man hiam cih leh tua zungbuh pen dollar 8000 pan 10000 kikal man hi ci-in ah kigen a. Tua zungbuh champion a mi khempeuh, champion team teng khempeuh pen zungbuh khat tek pia ding cih gelna nei in ah a om ngei lo maw. In ah tua pen nidang a FIFA ten a neih ngei loh pen tu kum US hong tun pen champion te a ding a zong a hoih mahmah thu khat, a matte ah lian mahmah khat hong suak in ah zungbuh hoih mahmah pen pia ding cih Donald Trump i gelkhiat hi in ah tua pen tuni-in champion te in ah tua zungbuh zong hong ngah kha ding hi in ah tua banah, bang om lai hiam cih leh amau pen a gelna uh pen tu-in ah champion a ngahte lian pen a suh pia ding in ah nidang a zong tua dan a hih ngei lo uh pen US kumpi Donald Trump le FIFA makaipi pan pia ngiat ding cih zong hong gel uh in ah a khap pen maw cih dan khawng zong gelkhia uh in ah tua tung a diakin ah a tuam diakin a tuamtuam hong omsak diak uh in ah lungkimhuai le lungdamhuai phadiak hi. In ah denteh World Cup en khawm ngeingai zel ni in ah nunga ka post khiat ahi Argentina ten champion a ngah uh ahih leh pen sial teng 50 man tawh kilopsak thei kha ding hi cih pen thu om hi maw. In ah nasia mahmah hi, hih Argentina te pen champion dingin zong kei bang a tunga pen ka deihsak lo lo hi in ah ka deihsakpi bel kei pa, kei deih penpen France hi in ah France te pen champion hong lut zawh loh tak ciangin ah Argentina pen a lo thei lo in ah, amau i bawlung suih dante ka et tak ciangin ah pakta in ah a hanciamnate uh pen thupi sa ka ci a, Argentina pen tu-in ah ken tha pia hi ngiat maw. Argentina te tha pia hi ngiat in ah sapeng zong siam sa mahmah in ah, hiang a sapeng pen siam ka sak mahmah hang in ah Argentina tu-in ah ken tha pia zaw maw cih dan khat suak in ah denteh, nai nih ah kimu ngeingai ni in ah kuan zo hiam, ei pan na lamtek tha pia in ah awng ziahziah ni leh cih tua. Tuni in ah hih teng a kigen to hi hang in ah a dihkai in ah tuni i kigen pen Zomi, Zogam Zomite a ding in ah a lungdamhuai thu kiza toto thei lai ding hi. A lungdamhuai thu om hi. Lungdamhuai mahmah hi. I gam i lei khantohna lam manawh hi hang. I huih nundan hong kilaih toto ta hi. Cih hi in ah tua mah bang in ah mailam ah i gam le i lei, i minam sungah khantohna le ki-itna le i gam sung a nop semsem nading uh le hong uk kumpi peuhpeuh langdo lo in ah mai biak zaw ni cih tua i thulupi hi a, a nihna World Cup tawh kisai pen a thei nuamte a ding in ah a bek, feedback khat tua a gen pak hi ing in ah tuni World Cup final ni a nunung, World Cup bei ni hi in ah, World Cup man ni hi in ah, final ni hi in ah, nai nih ah hong kisui lian deuh man ah deihtakin tua lai ah kimukhawm ni le maw. In lungdam hang ei le.